Oke, cok. Udah sembunyi semua. Ini coba cari. Oke, kemana dia udah apa ini, po? Oke, kira ada yang baik dari belakang. Atau apaan? Nuno, clap. Bau. Di sana. Di sini bau kencing kambing. Bau pesing kambing. Di sini saya kurang tahu, teman-teman, kenapa bisa kosong. Mungkin ada masalah atau mungkin ada kecelakaan kerja ya. Kurang tahu ya. Nuno, clap. Mungkin ada di atas pohon. Tidak ada. Wow, cok. Cok. Gimana ya? Oke. Tempat persembunyian. Nuno, clap, sudah dapat dia. Wih, kamu mau apa di sini? Oh, mau kumpul lah. Ini belum dapat curi Iya, so muncul duluan. Wih, kita kira itu lampu dari sana. Coba pindah dia. Siapa lagi baca ini? Oke, mereka bertiga sudah didapat. Oke, sekarang kamu lagi. Nganat bacari. Oke. Nganat bacari. Oke. Sebentar turun bisa. Bisa turun. Hai. Keren buka, cok. Kayaknya sini bagus. Sembunyinya di mana ya? Sini aja kali. Sups. Gue takutin ada ular, bro. Kita bunuh dulu senternya. Bau tai kucing. Tadi dibilang namaku, tapi saya tidak mau bersuara karena nanti dia tahu tempatku. Ya curang dikit, tidak apa. Sana dia lampunya, teman-teman. Kemana sih? Itu lihat. Lampu kameranya itu. Sana dia. Cari tempatku bersembunyi. Mereka kayaknya tidak tahu tempatku. Mereka kayaknya tidak tahu tempatku di mana. Biarin.
Niatnya mau Kalau ada kami ngagetin kali. gimana? Mbak Ita bagi Mau kagetin mereka tapi gak sempat teman-teman. Gak sempat. Gimana tadi? Mereka sudah Kemarin tadi gue yang besar. Jatuh apa? di mana? Di mana? Ih, kita dari tadi sini. Hah? Di sini kita. Oh. Di situ. Iyo, nggak telar ding kita kan. Iyo. Oh, ada yang gue yang besi di sana. Iyo. Di mana? Di sana. Tapi atar rekam video tadi. Terekam tadi bagaimana besi? Tidak. Dapat dengar. Iya, cuma dapat dengar. Baru dapat Dapat rekam kamu 2 lari. Iya, jatuh HP tak. Jatuh HP. Pas dia jatuh HP itu, kita kira ngana. Oh, kita cari sana. Oh, ini ya ini. Cuma dari suara tadi kan. Wih, tidak. Tapi tadi kita di oto sana. Di oto sana. Ada oto tua sana, trek. Kamu kan lihat dari situ tadi. Kita di dalam. Dalam motor. Kita berencana sekali. Kamu kalau masuk di pintu. Mau kasih kaget. Kayaknya tak buka pintu ini. Tak buka pintu ini, tapi kamu cuma mau masuk. Jatuh HP. Baru kita pakai baterai tadi. Kita tadi tuh menangis di sini kita. Kita pakai baterai tadi di sini. Di bagian sini. Tutuan. Baru di sana. Sana kita baterai ya. Baru kita lari sini, baru lompat sini. Di sana kita dengar. Di sini kita kasih anu rekam. Ih, jatuh HP, tak kaget kita. Kita kira mana? Bukan kita. Hitung senter di mana senter? Oh, sana. Ya sana. Sana ya. Ketiga. Ini begini. Besi boy, wih. Sekali. Yang dipakai. Di mananya? Kita terdengar sumpah. Nah, di sini. Sana di pertengahan ini. Tidak, kira mana tadi yang goyang. Ih, kita pergi jauh sana. Tapi, wih, mungkin saudara ngana goyang satu tangan. Mungkin nggak kita lihat dari dalam tangan begini. Iya, kita dengan tangan. Karena di sini pernah ada kabar orang meninggal di sini. Di sini. Di sini persis di sini. Meninggal tak tindisakan trek sana. Di mana? Sini. Kita goyang apa sih? Ih, suara apa sih? Tuh, ambil senter. Woi, suara apa itu? Sabar. Ada yang dengar? Ada. Suara apa? Jangan. Ih, di mana jangan dingin? Apa ini? Pak hitam leh kayak orang badudu betul. Oh, kayak orang badudu. Mana? Jadi tadi saya sempat lihat kayak ada pegang. Woi. Jadi tadi saya sempat lihat tadi sebenarnya awal pertama kita lari saya mungkin kerekam atau tidak di kamera saya kurang tahu. Jadi tadi sempat ada suara kayak cewek tapi kayak gitu teman-teman. Itu teman saya tadi kayak ada dengar suara cewek kayak berhenti kesakitan kayak mungkin kayak gitu teman-teman. Saya kurang tahu ya karena yang saya dengar kayak seperti itu. Masa nggak terdengar? Bunyi. Aduh. Weh, kita tadi kamu langsung lucu. Maaf, kenapa saya kurang bagus karena lari tadi. Bah, kita tahu, kita kira kamu cuma bermain. Oke, baru aku akan stop. Baru aku akan. Kita BW, kita kan dia bagus lari coba dengan rokok.
Mama nggak dengar? Bagi itu. Weh, kita tadi pas kita lihat anak itu, langsung lari kita. Oh. Jadi Ya itu, kita cuma bermain. tiga orang. Tapi Riva tidak dengar sama sekali. Tidak mendengarnya sama sekali. Kita bertiga seperti mendengar suara perempuan. Dan itu sepertinya asalnya mungkin dari atas. Saya kurang tahu teman-teman. Mungkin kerekam atau tidak, saya kurang tahu. Karena itu yang tadi sempat saya dengar dan dua orang teman saya, dan Dadang. Jadi turun baru kesan itu. Sampai Gunung Senja. Berapa? Ring kamera. Kenapa dia? Darah lari. Ya. Kalangan nih. Parah sumpah. Di situ. Kau lihat apa ini? Ada panci. Bapak kamu dapat ganti. Kirain di situ tidak terlalu gimana, tapi ternyata ya lumayan teman-teman. Beda sama yang kemarin, video yang kemarin yang gimana? Yang di rumah pasar ya? Rumah tua. Yang minggu kemarin di rumah tua. Ya, padahal kita di situ sudah bakar terasi, tapi seperti yang di video tidak ada apa-apa. Mungkin teman-teman di rumah yang di video kemarin mungkin lihat atau mendengar sesuatu. Jadi tolong komen di bawah, mungkin di video kemarin atau di video yang sekarang. Komen mungkin ada yang kalian dengar atau yang kalian lihat, tolong komen di bawah ya teman-teman. Jadi kita istirahat dulu, menenangkan diri, karena tadi gangguannya lumayan besar teman-teman. Padahal itu sudah terakhir dan teman saya yang ini belum dapat giliran sama sekali teman-teman. Sebenarnya nanti gilirannya dia udah selesai, habis permainan. Tapi gangguan lumayan ya. Dan sempat tadi saya muntah-muntah karena dada saya sesak. Oke, seperti itu teman-teman. Jadi videonya saya akhiri di sini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya channel kita lebih berkembang. Oke? Bye.